Vaj Thaiv, tsis tau txog caij txog nyoog, tsis tau txog sij hawm, lub ntiaj teb tseem kaj lub ntuj twb tsis tau tsaus, ua cas koj thiab koj tus tub neb txawm siv los txog ntawm ko? Yog tim zaj twg qhia rau tswv ntuj? Tswv ntuj, kuv lub neej mus nyob rau ntiaj teb yog ib lub uas tau txom nyem thiab tu siab kawg nkaus. Kuv tus poj niam yog kuv tus tav tsawg raug kuv tus txiv ntxawm uas yog Yixus ib tug thwj tim, nws tseem los dag ntxias kuv poj niam coj mus yuav lawm thiab, thiaj ua tau rau kuv tu siab tsis xav pom lub ntiaj teb, thiaj xav hais tias yog kuv tseg kuv tus tub nyob yuav txom nyem. Yog li ntawd kuv los mus, kuv coj kuv tus tub nrog kuv los mus. Yawm Saub, tswv ntuj, thov koj muab kev ncaj ncees rau wb ob txiv tub. Yixus, tawm los qhia kuv seb yog tim dab tsi tiag. Kuv txiv Vajtswv, nyob rau ntiaj teb neeg lub siab yeej phem siab tsis zoo. Txawm hais tias kuv tuag kiag saum tus ntoo khaub lig, coj cov vij sub vij sw tag nrho, sau tag nrho hauv ntiaj teb los mus lawm los, neeg ntiaj teb tseem muaj cov siab tsis zoo, plawv tsis tus. Cov xib fwb no tsis yog ib co xib fwb zoo, raug dab ntxwg nyoog ua lawv lub siab, raug dab ntxwg nyoog nkag rau lawv lub ntsws, lawv thiaj ua qias ua tej yam tsis zoo rau ntiaj teb, muab kuv lub npe coj mus tua noj, muab kuv lub npe coj mus muag haus, muab kuv lub npe coj mus ua tej yam qias tsis zoo rau lub ntiaj teb. Cov teeb meem no tsis yog kuv ua, cov teeb meem no yog ntxwg nyoog, yog tus los mus tsim tej teeb meem no kom kuv raug txim ib txhiab rau ib txhis. Kuv txiv, kuv tsis zoo siab, koj yuav tsum hu kom tau ntxwg nyoog tuaj. Ntxwg nyoog, Yixus tau hais tias tej teeb meem ua qias nyob rau ntiaj teb, tej teeb meem uas deev luag poj luag sev, tub sab tub nyiag, tua neeg nyob rau ntiaj teb ntawd, yog koj yog tus tsim no puas yog? Koj piav rau kuv seb yog li cas tiag. Kuv txiv Vajtswv, tej teeb meem nyob rau ntiaj teb kuv ua raws txoj kev txoj cai, raws li phau ntawv, raws li zaj dab neeg koj hais kom kuv ua, kuv yeej ua kuv txoj hauj lwm yeej muaj tseeb li ntawd. Tiam sis hais txog cov xib fwb nyob rau ntiaj teb es yog los ntawm Yexus los, cov no txhua zaus lawv tsis noj kuv nkauj tuav kuv npe lawm. Ua ntej lawv yuav ua cov teeb meem no los puas yog ua phem leej twg? Lawv hais tias hais los ntawm Yexus lub npe zoo, lawv tuav rawv Yexus lub npe hais hos tsis yog tuav kuv lub npe hais lawm. Kuv yeej tsis hnov lawv tuav hais tias los ntawm Ntxwg Nyoog lub npe phem, tsis muaj ib zaug li. Txhua txhua tus xib fwb uas nws yuav ua phem rau neeg, xws li tus xib fwb Zaub, nws ua phem rau neeg, nws yuav ua kom neeg rov qab pom kev, nws yuav ua kom neeg mus kev, nws yuav ua kom neeg zoo. Nws hais tias los ntawm Yexus lub npe zoo, koj rov qab pom kev. Nws hais li ntawd ne. Cov no tsis yog kuv yog tus kom lawv ua lawm. Qhov tseeb tiag zoo li tus xib fwb Zaub no, nws muab nws cov neeg, nws pawg neeg nyob hauv nws lub koom txoos los mus ua xwb. Nws twb tuav tswv yim rau lawv tag lawm es lawv cia li los dag xwb. Lawv muab Yexus lub npe coj los tua. Qhov ntawd Yexus yuav tsum mus kev, tsis yog kuv teeb meem, kuv yuav tsum mus kev. Kuv txiv Vajtswv, ho hais txog ntawm tus nws deev nws tus nyab, tus xib fwb deev tus nyab no, nws tuav rawv Yexus lub npe los deev lawm, tsis yog hais tias nws tuav kuv lub npe. Thaum nws tuaj tos tus nyab tom lub tsev, nws hais tias yuav tos coj mus kawm Vaj Loog Kub. Tus tub los yog tus txiv ntawm tus poj niam no hais tias kuv tsis pub kuv poj niam mus. Nws hais rau tus txiv no hais tias, kuv yog koj tus xib fwb, koj qhia kuv seb koj puas ntseeg Yexus los tsis ntseeg, koj puas ntseeg Vajtswv. Yog koj ntseeg ces koj yuav tsum cia koj poj niam mus. Ho yog hais tias koj tsis ntseeg ces koj hais kiag hais tias kuv tsis ntseeg Yexus thiab Vajtswv nkawd, koj cia li hais kiag tam sim no li no ces kuv tsis coj pais xwb. Tus niam tsev no nws tus txiv, tus txiv tsev no yog ib tug ntseeg Vajtswv thiab nws ntseeg Yexus. Nws thiaj hais tias, txoj kev ntseeg ces kuv yeej ntseeg tiag. Yog li ntawd nws thiaj tso nws poj niam nrog tus xib fwb no pais kawm Vaj Lug Kub. Qhov teeb meem tiag yog pib li no, thaum mus txog tom qhov chaw kawm Vaj Lug Kub, tus xib fwb no hais tias, los ntawm Yexus lub npe zoo, koj yuav tsum cia rau kuv nrog koj pw, koj thiaj tau pas ntuj ceeb tsheej. Yog koj tsis cia ces koj kawg mus ntuj tawg. Yog li ntawd tus poj niam los tus niam tsev no thiaj tau nrhab ceg rau nws. Kuv txiv Vajtswv ho hais txog cov ntseeg nyob rau Minnesota muaj ib pab, muaj ib pawg. Tus xib fwb tseem muaj ib tug niam nkauj mos ab, thaum lub sij hawm nws hais rau nws pab ntseeg hais tias nws yuav mus tshaj lub koob lub npe zoo txog Vajtswv. Thaum nws mus ces nws mus nrhiav tau ib tug niam mos ab. Nws los txog, nws hais kom cov txiv tsev ib leeg muab 200 nyiaj coj mus rau nws yuav tus niam mos ab. Thaum cov txiv tsev no ib leeg ib tug niam mos ab lawm ces nws thiaj li tsis muaj cuab kav hais lawv ib los li. Tsis tas li ntawd, cov niam tsev ib nrab los tseem muaj ib leeg ib tug me naib nyob rau tim teb chaws Los Tsuas thiab. Tej lub koom haum los puas tej lub tshawj zoo li lub no tsis nyob, muab hlawv kom kub hnyiab kom tag. Qias neeg ntau heev lawm, kuv yog ib tug ntxwg nyoog tiam sis tseem qias rau kuv kawg nkaus. Kuv tsis paub yog tus no pab pawg no xyov yog raug tus dab dab tsi li lawm. Vwm kawg nkaus li na, qhia rau koj ua txiv paub li ntawd. Tej teeb meem no los ntawm Yexus los thiab lawv tuav rawv Yexus lub npe qi muag nti ua ntag, hais rau koj ua txiv li ntawd.